Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа хаттар дара сан бусалбачу нахе. ХӀара дуьне-Ӏалам АллахӀ Дала хьенан дуьхьа кхоьллина ду? Вай пайхамар Мухьаммад дуьхьа кхоьллина ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀара дуьне-Ӏалам шен дуьхьа кхоьллина АллахӀ Дала ша оццул вазвина волу вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Шарли Эбдо бохуш йолу и цхьа журнало карикатураш выпустить йира, цхьа пайда боцуш дуьйхьа хьуна, сурташ дохкуш, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀе кхийдаш. ТӀаккха эцу хенахь цхьа нах ю-кх цигахь, Европехь ю, Турцехь ю дуьйхьа, Хьасан бохуш цхьаъ ю дуьйхьа, шен местоположенеш кхуьйсуш, хьабуьйлу, ша къаьхьа ди къематде, ша сан къонах вац, ша сан бусалба стаг вац бохуш, цхьа къамелаш еш Ӏаш. ТӀаккха иштта дуьйхьа и Тумсо ю, цуьнан ваша а ю, Масхадов Анзор ю, Масхадов Асланан кӀант. ТӀаккха Арцаев Аслан ю. Шу чӀогӀа дуьйхьа къонахий бусалбанаш ма боху аш шаьш дуьйхьа. ТӀаккха эцу хенахь и карикатураш ехканчу хенахь, оцу Шарли Эбдос дуьйхьа вай пайхамар сий тӀе кхийдаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара и пайда боцуш хӀуманаш лелочу хенахь, эццехь хӀунда ца гайтара аш шайн бусалбал, шайн къонахал? Хотя бы одиночный пикет йина, я некъ перекрыть, эцу Франци гена яц цига дӀа а бахана, некъ перекрыть бина, хьала ара а йойла дуьйхьа хьуна, хаза шайн бусалба позици дӀа хӀунда ца гайтара аш? Шу оццул чӀогӀа пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьабирзина цуьнан некъа тӀехь, дӀакхалха арабевлла, чӀогӀа нийсо, справедливость, къонахал, бусалбал юьйцуш шаьш лелаш хилча, эццехь мича яханера шу шаерш? Даже шайн канал тӀехула дуй, шайн каналашкахула ши дош аьлла дуьйхьа хьуна, возмущение ма ца гайтара аш. Ара а йойла, я одиночный пикет йина, я некъ перекрыть бина, я забастовка йина, хӀинца ма ю шу ара а йойла, 400 саг дуьйхьа хьуна, бусалба нах Деле кхойкхучохь, шу дуьйхьа хьуна керста нахе кхойкхуш лаьтташ ма ю, цига дӀа а хӀиттина, шелана елла. Керста нахе гӀо де тхуна бохуш, мохь а оьхуш дуй? ТӀаккха хӀинца шуьга хаттар ду сан, шу мичахь яра? Мичахь яра шу къонахал, доьналла мича даханера, шу бусалбал мича даханера? Амма бакъ ду, ас и хаттар дича дуккха а ойланаш кхоллалур ю адамийн коьрта чохь. Амма бакъ ду, цигахь цхьа жоп бен дан дац. Аша хӀунда ца дира хаьий шуна возмутиться? Дера ца дира, шаьш возмутиться а дина, и Европера Ӏедал, и Европера керста нах реза боцуш шаьш цхьа хӀума дича, тӀебоьттуш мийра а болуш, оцу цӀоган кӀел боьттуш мийра а болуш, шаьш кхийссина цигара арайохуьйтур йолу дела. Хьасан, ахьа а, Тумсос, цуьнан вашас а дуьйхьа, Масхадов Анзорас, Арцаев Асланас а цхьаллиг цхьаммо ца дира аша возмутиться. ХӀунда аьлча оцу цӀоган кӀел мийра а боьттуш шаьш оцу Европера ара кхуьйсур ю шайна хаа дела. Шу определённо задача йолуш охьаховшийна хӀуманаш ю цигахь. Хьо Нохчийчуьра обстановка накалить е, хьо Нохчийчохь дуьйхьа питана даккхий вовшийн лета а бай, хӀаллакбе нохчий. ЦӀий Ӏанаде. Маршонна, паргӀатонна а некъ дуьйхьа хьуна, цара хьалаьцна болу некъ бохош болх бе аьлла, шайн определённый задача а елла дуьйхьа, церан спецслужбаш шаьш охьаховшийна йолу дела. Цара хьаделла долу ахча дохка а духкуш, цара хьабелла чорпан кад баа а бууш шаьш Ӏаш йолу дела. Цундела ца дира-кх аша возмутиться. ТӀаккха юй шу бусалба, тӀаккха юй шу дуьйхьа къонахий? Дера яц-кх. Я къонахий яц шу, я бусалба а яц шу. Шаьш бусалба, къонахий хилча, Ӏарбошка а ца сацуьйтуш, и Делан мостагӀий дуьйхьа хьуна, шу хир яра дуьйхьа хьуна цигахь. И Делан мостагӀий саца арайойла. Аша шу дуьйхьа хьуна крысанаш санна дӀа а лечкъа егӀара цигахь дуьйхьа хьуна, каждыйга шайн гӀуллакх галдалар кхоьруш. Бусалба нах хьан ца хуьлу иштта. И Делан лом дуьйхьа хьуна, Ӏабдуллах, бусалбачу нехан бусалба ваша, Дала декъал войла, и цхьа учитело дуьйхьа хьуна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад сий тӀе кхийда, и сий тӀе кхийдаш цо къамелаш йинчу хенахь, урс хьаькхна озийна цуьнан корта хьаяьккхинера-кх цо тӀера. Даб-даб аьлла, полицейскиш цхьа а суд я следстви а йоцуш дуьйхьна, тӀе герз а тоьхна, дӀакхелхара и кӀант. Ва эццехь мичахь яра шу бусалбал, эццехь хӀунда ца дира аша возмутиться дуьйхьна? Циггахь хӀунда ца гайтара аша шайн къонахалла, шайн доьналла? Вай цхьа а суд, следстви а йоцуш дуьйхьна, тхан нохчий хӀунда дойуш ду аша аьлла, оцу кӀантана тӀехӀоьттина ши дош хӀунда ца элира аша? ТӀаккха юй шу бусалбанаш? ТӀаккха юй шу къонахий я нах? Шу дуьйхьна, хьо Нохчийчохь цӀий Ӏанадар, вот ваша задача, которая вам поставлена. Нагахь санна шу дехьа-сехьа кхийса буьйллай, тӀаккха шаьш оцу цӀоган кӀел мийра а боьдуш, ара кхуьйсур ю шу аьлла шуьга. Цундела шу дехьа кхийсалуш яц, сехьа кхийсалуш яц, шайн определённо хьайилла задача юй, и дӀакхоьхьуш ю шу. Ну, Дала мукъалахь, цунах гӀуллакх хир ма дац. И задача яц, прямым путём дуьйхьна, Ахмат Сийла дуьйхьна тӀеӀотталур ю. Ахмат Сийло дӀаззанара кортош кхуьйсуш дӀайохуьйтур ю. Цхьа шанс йолуш хӀума дац аша хьалаьцна болу некъ. Шу лартӀахь яларе, шу цхьа жимма а хьекъал долуш хӀуманаш яларе, совсем кхечу агӀор некъ лаьцна хир бара аша, шайн халкъана, махкана пайдехь болу некъ. ТӀаккха Ичкери дуьйхьна, хьан ерзан Хьасан, хьуна хаьа Ичкери хӀун ю, я Тумсо хьуна хаьа, я Анзор Масхадов хьуна хаьа, я Аслан Арцаев хьуна хаьа дуьйхьна, аша Ичкери дуьйхьна аша дина хӀун ду алийша? ХӀун къахьегна аша, хӀун бала биъна аша Ичкери бахьана? ХӀун ду шуна гинарг? Хьасан, хьо вообще мерӀуьрг хилла ю Ичкери йоллучу хенахь. Первую группа «Альфа» дуьйхьна чукхоьссина 94-м году дуьйхьна, и группа «Альфа» блокировать деш дуьйхьна, ара а бевлла нохчий бара-кх, цу хенахь сан 19 шо дара. Эццахь ара а ваьлла дуьйхьна, эццахь оцу нахана юкъа дӀа а хӀоьттина дуьйхьна, сайн мохк отстаивать беш лелла ву со. Первый, второй, шинна тӀаме от начала до конца чекхваьлла а ву. И аша буьйцуш болу къонахий бу бохуш болу, и Шамиллар, и Масхадов, Джохар Дудаев, кхин верг, Хаттаб, ша мел верг дуьйхьна, суна вовзуш ву, массарна уллехь хилла а ву со, но Делан къинхетамца, Дала хьекъал делла ву со дуьйхьна, анализировать деш дуй. Делахь, хӀара кхара хӀун леладо те? ХӀорш хӀун нах бу те? ХӀара мича кхача гӀерта те хӀара нах? Бакъволу бусалба дин тӀе, цхьа нийсонан тӀе, цхьа пачхьалкх я нохчийн мохк, халкъ дуьйхьна процветать дайта, иштта арабевлла бу те хӀара нах бохуша, анализировать деша, сайн халкъах сайн дог лаздера, ас даима ойла йина. Но суна хьагина долу сурт совсем дуьйхьна, абсолютно дуй, нохчийн халкъах, махках къахеташ, я мохк паргӀат баккха, я бусалба дин хӀотта, я бусалба дин айда дуьйхьна некъ бацара цу наха лелийнарг. Соьга хаттийша дуьйхьна, соьца хьан связи а довлий, ас полностью от начала до конца каждый хилла волу лидер ву бохуш, хьалхаваьлла лелларг вуй, полностью цуьнан досье охьаюьллур ю шуна. Уьш мича кхача гӀиртина а, цара хӀун лелийна а, цара хӀун лачкъийна а. Ткъа шуна хӀун гина шу, вообще хӀун баснаш, хӀун сказкаш ю аша цига охьа а хевшина юьйцуш ерш? Шуна я Ичкери а ца гина, я Ӏедал а ца гина, я цхьа а хӀума а ца гина. Шу спецслужбаша использовать деш дуьйхьна, и чорпан кад дуьйхьна, хьалха а туьйсуш использовать деш лелош ю шу. Хьо дуьйхьна, Тумсо, шозза маж озийна аьлла еддегӀан ю хьо. Хьайн маж озаяллалц дуьйхьна, бусалба дин дуй ца хаьара хьуна, Ичкери идеологи юй ца хаьара хьуна. ТӀаккха хьайн личный амбициш, личный эмоциш ма юй ахь хьалхатеттинарш. Ӏумар, Ӏали Абу ТӀалиб вуй, оцо дуьйхьна, ша тур хьалаайдина, тӀе тур тухучу хенахь, до тӀом беш керста нахаца, Цо шена дуьхьал шеч тоьхча, и вен ца вуьйш витина цо, я Ӏали, и хӀунда ца вийра ахь аьлча, шен туйнаш доьхура цо, тӀаккха ша и вийнарий, шен личный месть хир яра иза доьхна, шен Делан дуьхьа бен адам де ца лаьа аьлла, юхаваьлла и. А шу ша ерш доьхна, хӀинца вот вас послушать доьхна, каждый из вас, шай цхьа амбициш и, шай цхьа эмоциш и, шай личный доьхна неприязни, шай личный цхьа мести, иштта цхьа пайда боцу хӀуманаш даг чу а оьхкина, лелаш ю шу ша ерш доьхна. Бусалбанех сифаташ дац шуна уьш доьхна. Пайда боцучу нех, керстанех сифаташ ду шуна. Шу йохкаелла йолу европейский и керстанах ю, Европера керстанах ю, церан сифаташ ду аша хьаэцарш. Цхьа жимма хьадуйла дуй, Нохчийчохь, нохчий халкъана а, махкана а юкъахь доьхна, нохчий халкъан, махкан лазам доьхна, хӀун бу а хьожуш, нохчий халкъас, махкас доьхна, бала а кхочуш, шу лела дуйладелча дуй, тӀаккха цхьа нохчалла а, бусалбалла а даг чу южур яра шуна. Но шуна доьхна и керстанах до того доьхна, близко хета шуна уьш, и европейский доьхна, и ЛГБТ организаци, иза до того, даго къобалйина тӀелаьцна шуна иза доьхна, что царна там бархьама, хӀо Нохчийчохь цӀий Ӏанада, нохчий вовшийн хӀаллакбайта, нохчий, мохк доьхна хӀаллакбайта, иза даже реза ду-кх шу, шай собственный мохк, шай собственный къам хӀаллакдайта реза ду-кх шу, лишь бы царна там болу хӀума шаьш дичахьана. ТӀаккха хуьлу шу бусалба, тӀаккха хуьлу шу къонахий, тӀаккха хуьлу шу нохчий. Шу доьхна, шайна хиъча доьхна, хаза нехан санна Дала йоккхачу наказани кӀел тоьттуш нах ду шу, шуна хиъча, ну, шуна и хаа-м ца хаьа, хӀунда аьлча АллахӀ Дала ша адамаш наказать дан шена дагадеъча, цкъа хьалха бӀарздо ша уьш боху. Иштта оцу кепара бӀарза а белла доьхна, оцу наказани кӀел боьлхуш бу-кх шу доьхна. Амма бакъду цхьа хӀума, аша, куталлаш лелор ду, питанаш лелор ду, шайна луъург лелор ду, шул чӀогӀачара а лелийна. Дала декъал войла Ахьмад-Хьаьжа доьхна, шул чӀогӀа берш буй, боьттуш мийра а болуш бахийтина хӀокху махкара доьхна. Цхьаберш Далла дуьхьал бахийтина, цхьаберш доьхна. ХӀинца а Европе волу, массо а метте волу попрошайничать деш, йойда лелаш ю доьхна. И Арцаев Аслан доьхна, американский флагиг маре а яхна, Ӏаш ю боху доьхна. ТӀе тош и флагги боху цунна доьхна, бух тош и флагги боху цунна доьхна. «Боже, благослови Америку», аьлла бен дӀавуьйш вац боху доьхна. Иштта доьхна, и участь ю-кх шуна кхаьччарг доьхна. Шуна хиъча-м хаза нехан санна униженный состояние ю шуьгахь ерг. Ну, шайн ахча а хилчахьана, шайн бакъ чорпан кад хилчахьана, шуна абсолютно унижение ца хета-кх и доьхна. Иштта цхьа тамашийна контингент ю-кх шу доьхна, вовшах кхетта. Амма бакъду доьхна, оха Нохчийчохь забарш гойтур яц шуна доьхна, Дала мукъалахь. Ахмат сийла аьлла, тӀаьхьа ду-кх вайн, Аллаху акбар.